Республикӑри эндокринологи диспансерӗпе вӑрҫӑ ветеранӗсен госпитальне пӗрлештернӗ. Пациентсемпе тухтӑрсем улшӑнупа кӑмӑллӑ-и? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе тӗрӗслерӗ. Стационар пӗрремӗш, поликлиника вара виҫҫӗмӗш хутра вырнаҫнӑ. Халӗ вӑрҫӑ ветеранӗсен госпиталӗнче эндокринологи диспансерӗн пысӑк уйрӑмӗ пур. Вӗсем кунта куҫса килсе нимӗн те ҫухатман. Тухтӑрсем улшӑнман, мӗн пур кирлӗ оборудование куҫарса килнӗ. Дерево ытла инҫене каймалла, ҫӳремешкӗн те ҫынсене мӗнле ӗнтӗ. Ну, мана хама кунта, конечно, пӗрремӗш килсессӗн те мана мӗн тунӑ, дерево ытла инҫене каймалла. Конечно, установка пекех те кунта. Кунта установкӑсем те юнашар, ҫӳреме те лайӑхрах тесе шутлатӑн теп. Врачсемпе те лайӑх вежливо калаҫаҫ кунта, эп мӗн тумастӑп, лайӑх калаҫаҫҫӗ. Принимать тума та вӗсем калаҫҫӗ, ҫынсем чӗртетсе те тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Пациентсем тухтӑрсем патне кирлӗ вӑхӑтра ҫырӑнма пултараҫҫӗ. Диагностика тӗрӗслевӗ те вӑхӑтра пулса пырать. Стационарта харӑсах 34 ҫын сипленме пултарать. Эндокринологи поликлиникинче вара икӗ сменӑпа йышӑнма пуҫланӑ. Талӑкра вӑтамран 500 пациента йышӑнаҫҫӗ. Пирӗн сипленекенсем валли кунта обследовани меслечӗсем те ытларах. Унсӑр пуҫне хирурги уйрӑмӗ ҫумрах. Пире врачсене тата ҫакӑ килӗшет, госпитальте обследовани меслечӗсем анлӑрах. Вӑл пире питӗ кирлӗ. Ҫапла вара малашне те пирӗн сиплекенсене лайӑхрах пулӑшу пама май килӗ. Ҫитес вӑхӑтра вӑрҫӑ ветеранӗсен госпиталӗнче ача-пӑча эндокринологийӗн уйрӑмӗ те ӗҫлесе кайӗ. Халӗ кунта пӗчӗк пациентсем валли пӳлӗм хатӗрлеҫҫӗ.